اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر، إنك ميسر كل أمر عسير. رب زدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الإمام الرباني, гьес абулеб буго, في بعض مكاتبه, жиндир кагътазул цоялда абулеб буго. Щиб абулеб буго гъос? وأقوى أسباب وقوع الفتور, чиясул свин гӀемерисеб ккеялъе сабаб, ай сабабазул бищун къуватабха, футур кколаха жо бажарунгутӀи, гьунар гьечӀолъи, хӀузур хвейха футур. Гьеб свин ккеялъе сабабазул бищун къуватаб, على طلب الطالب, муридлъун вугев чиясул тӀалабалде, هو гьеб الإنابة, гьев вуссин буго, ин буго, إلى شخص ناقص гьечӀи. Шейхилда адабалда шахсин хъумхъун. Шейх бугечӀи? شيخ ناقص. Цинги нукъсаналъун вугев шайихасухъе тӀалиб, мурид вуссин, гьебали эсул цинги хӀузур хвеялъе, свиналъе сабаблъун бищун къуватаб. وهو, гьевги шайхун накъисги, الذي, гьев чи ккола, جلس, жив гӀодов чӀарав, على مسند المشيخة, шайихлъиялъул бакӀида. بدون إتمام أمره, жиндирго иш тӀобазабичӀогон, بالسلوك, сулукалдалъун, доцинги хӀалтӀи рагӀалде бачиялдалъун, والجذبة, рекӀел цӀаялдалъунги. Жазбатги гӀоларо гъосе, сулук къваригӀуна, сулукги гӀоларо гъосе, жазбат къваригӀуна. فصحبته, гьединан нукъсаналъун вугев чиясулгун гьалмагълъи гьаби, سام, загьру буго, قاتل, жинца чӀвалеб, للطالب, тӀалиб жинца чӀвалеб. والإنابة إليه, гьединан нукъсанав шайхасде вуссинги, مرض, унти буго, مهلك, жинца чи чӀвалеб, хвезавулеб. ومثل هذه الصحبة, гьадинаб гьалмагълъиялъ, تورث, тӀаде цӀала, الانحطاط, гӀодов ворти, والتنزل, гӀодов рещтӀин, للاستعداد العالي, тӀадегӀан борхаталъун бугеб хӀадурлъи къачӀа-гатӀаялъе. Гъо тӀалибасулъги букӀун истидад, хӀадурлъиха къачӀай. Гъосул гьеб къачӀай, цинги гӀалияб тӀадегӀаналъун бугеб, цинги къачӀай хӀадурлъи гӀодов бортизабула, рещтӀинзабула гьадалъ, досулго гьалмагълъиялъ. بل, тӀаде жоялъеги, ترميه, цинги досулгун гьададина нукъсанав шайхасулгун гьалмагълъиялъ, сухӀбаталъ, ترميه, эв рехула, من الذروة, ворхалъудасан, إلى الحضيض, гӀодов рехула. Ворхалъудаса гъоркье вортизавула. Гъосулцин гьиммат хвезабула гъос, истигӀдад хвезабула. انتهى. كذا, гьедин буго, في الدر المكنونة абулеб тӀохьода гьагъаб гьумералда, من الجلد الأول, авалал жилдалдаса. وقد نقل, ал-Къушайрияс накълу гьабуна, رحمه الله تعالى, في ترجمة أبي علي الثقفي абулелъун вугев чиясул таржамаялъулъ, رضي الله تعالى عنه وأرضاه, Аллагьас эвги рази гьавеги, أنه قال, гьес абунила: لو أن رجلا, цо чи вугевани, جمع, жинца данде гьабун, ракӀарун, العلوم كلها, киналниги гӀелмаби, рагӀалде щвезегӀан гӀелму лъазавун буго, وصحب, эс гьалмагълъиги гьабун бугони, طوائف الناس كلهم, киналниги гӀадамазул къукъабазде, гьасдеги досде батӀи-батӀиясдеха. Киналго цинги гӀилмудул агьлуялъул тӀаифа жиб-жиб къукъаялде гьалмагълъиги гьабун бугонани. لا يبلغ, эв вахинзе гьечӀо, مبلغ الرجال, хӀурриял чагӀиха, узденчагӀи, рижалал щолеб бакӀалде, إلا بالرياضة, черх квегъун гурони, من شيخ, шайхасдасан бугеб риязаялъ гурони, أو яги إمام, имамасдасахан цевехъанасдаса, أو яги مؤدب, жинца цогидав куцулесдаса, ناصح, насихӀатчилъун вугев. ومن чи لم يأخذ أدبه, жиндирго адаб босичӀев, من أستاذ, цинги устарасдасан, кинав устарасдасан, يريه, эс жинда бихьизабулеб, عيوب أعماله, жиндирго гӀамалалъул гӀайибал, ورعونات نفسه, нафсалъул мекълъалаби. لا يحل, бегьуларо, الاقتداء, нахъвилълъине, في تصحيح المعاملات, гьабулелъун бугеб гӀамал хӀалтӀи сахӀихӀ гьабиялъулъ гьесда чи нахъвилълъине бегьуларо. Щай дос адаб босун гьечӀо, цинги жинда, жинго нафсалъулги, жинго гӀамалалъулги гӀайибал рихьизарулев устарасдасан босун гьечӀо эс адаб. КигӀан гӀемералъунги гӀилму цӀалун бугониги, жинца киналниги гӀилмуялъул гӀадамазде гьалмагълъи гьабун бугониги. انتهى من المنن. وفي المواهب البريقة-лдаги буго ما معناه, магӀна гьаб бугеб жо. أن شيخ هذه الطريقة النقشبندية, гьаб накъшбандияб тӀарикъаталъул шайихасде يجب, тӀалъула, أن يكون, эв вукӀине, متحققا, жинца хӀакъ гьабуралъун, унго-унго гьабуралъун, بمقامات الطريق, гьеб тӀарикъалъул макъамал. Кинабниги гьелъул макъам хӀакъ гьабуралъун вукӀине ккола. Кин, بمروره, жив хьвадун, عليها, жив-жив цинги макъамалдаха, بالسلوك, нухде лъугьун, على يد شيخ صادق, витӀарав шайхасда кодов. حتى ينكشف له, эсе рагьизе букӀине, حجابه, жиндир хӀижаб, пардав. Кин, بأن يتشرف, жив хиралъун, берцинлъун, باتصافه, жинца сипат кквеялдалъун, بالولاية الكبرى, кӀудияв валилъиялдалъун. Вилаяту сугъра буха, бокьараб цинги муъминзабазе букӀине бегьулеб жоха. Вилаятул кубра, гьеб цинги цогидав иршад гьавулеб макъамха. Гьелдалъун сипат ккуралъун жив цинги вукӀун. Щай, لأن من خصائصها, гьеб вилаятул кубра, гьелъул хаслабаздасан букӀиналъе гӀоло, щиб? اندراج النهاية في البداية. Цинги гьас абунаха, حتى ينكشف له حجابه بأن يتشرف باتصافه بالولاية الكبرى، لأن من خصائصها, гьеб вилаятул кубра ялдалъун сипат кквеялъулдасан буго, гьелъул хаслабаздасан буго щиб, اندراج النهاية, ахир жаниб лъугьин, في البداية, авалалде. Доб букӀине кколеб сулук рагӀалде бачараб мехалъ, сулукалъул ахиралда гъосе хӀасуллъизе бугеб эффектха, натижа, долъул несколько процент авалалда жаниб лъугьараб букӀунила. اندراج النهاية, доб ахиралда бугеб финиш, долъул хӀасил, жаниб лъугьин, في البداية, байбихьуде. Рас гъосул цинги сулук лъугӀизегӀанго букӀине кколеб жазбат авалалда щолелъул, гьеб ккола цинги байбихьиялда жанибе ахир лъугьаралъун букӀин буго гьелъул хаслабаздасан. Гьединав чи вукӀине ккола дов, цинги макъамалги переходить гьарурав, цинги доб сулуки жинца нухги къотӀарав, цинги жинде сулукалдаса жазбатги лъугьарав рекӀелаб цӀай, щайгурелъул гьедин доб вилаяту кубраялде жив вахарав, вахарав гьечӀонани, цинги дов чиясе гъос пасат гьавулилаго, вачӀаралъун вугев чи. Гьадав вилаяту кубраялде вахиналда жаниб букӀуна, цинги ахиралда жанибе авал лъугьин. Ай, аввалалдаго ахиралда щвезе бугеб цинги хӀасилалъул несколько процент щун букӀунасе. Гьанже وذا, гьеб жо لا يحصل щоларо, إلا من تصرف الشيخ, шайхасул хӀалтӀиялдасан гурони литӀалибасде гьабулеб. Кин بالتوجه إليه, цинги гьесде рекӀелаб таважжугь гьабиялдалъун. Гъос букӀине кколеб, цинги ракӀалъулаб таважжугь буссин гъосде гьабун, гьебмехалъ лъугьуна гъосе гьадаб, цинги нигьаят аввалалда жанибе. Жазбатха. Гьанже щай гъоб додин лъугьине кколеб, ليذيق الشيخ, шайхас чӀамизабизе, طعم من نهاية حاله, жиндирго хӀалалъул ахиралдасан, дов финишалдасанха ахиралдасан, شيئا цо дагьаб жо чӀамизабизе букӀине, للمريد المبتدئ, байбихьуда вугев муридасда. Дов цинги сулукалъул тӀагӀам, жазбаталъул асар, дор кӀиябго хӀасуллъаралъун вугев, дов мунтагьиясде ахиралде щваралъун вугев чияс, вилаятул кубра данделъарав чиясул рекӀел таважжугьалъ аввалалдаго гьасда дагьаб-макъаб жо чӀамизабула гъолъул тӀагӀам. Гъосул таважжугьалъ. Гьеб абулеб буго, щивизегъо гъодинав вукӀине кколев, ليذيق الشيخ, шайхас чӀамизабизе, من نهاية حاله, жиндирго хӀалалъул ахиралдасан, شيئا, дагьаб жо чӀамизабизе, тӀагӀам лъазабизе, للمريد المبتدئ, байбихьуда вугев муридасда. حتى يكون, гьев вукӀинаха мурид, على جد, жигарчилъиялда вукӀина гъов. Рас цо жолъ тӀагӀам лъанищ, тӀокӀа чӀоларелъул гъов. Гьадин чӀечӀо вукӀине жигарчилъиялда. وهو, гьеб شرط فيها, цинги дов вилаятул кубраялъе цинги шартӀ буго гьеб. Гури, цинги, وهو, цинги шартӀлъи кколаха, дов вилаятул кубраялда жаниб шартӀлъун бугеб жо ккола. ليذيق الشيخ من نهاية حاله شيئا للمريد المبتدئ حتى يكون على جد. وهو, гьеб жигарчилъи шартӀун буго فيها, дов вилаятул кубраялъе букӀин ккела гьеб. وهو, гьеб жиддун букӀин ккела гьеб. وهو, гьеб цинги гьесул жигарчилъиха, гьесул яхӀ бахъи шартӀун шартӀ бугилан букӀин ккела гьеб. Цинги долде щвезе ккананиха, гьаб жигарчилъи гьечӀого долде щоларила. وأن من, хӀакълъунго гьев чи, ليس على تلك الولاية, гьадаб вилаятул кубра, гьадаб сулукги жазабатги щваралъун, гьадаб вилаятул кубраялда гьечӀев чи, ясда لا يقدر, кӀоларо, على التصرف, хӀалтӀи гьабизе, хиса-басаби гьаризе, гьечӀи. ذلك хвезабун гьечӀи, нужедаги щве ذلك. Гьелда буха, гьелги бугони. لا يقدر على التصرف. ذلك букӀа ханжи. ومن, гьев чи, لا يقدر عليه, гьададин тасарруф гьабизе, муридасда жаниб хиса-баси ккезабизе кӀоларев чи, لا يصلح, вегьуларо, أن يكون شيخا, шайхлъун вукӀине вегьуларо. في هذه الطريقة, накъшбандия тӀарикъаталдалъулъ. Щай, لكونه гъов, لكونه гьеб, مما لا بد, цинги فيها, гьеб тӀарикъаталъулъ рес гьечӀеб жо буго. مما لا بد فيها, буги له منه абураб жал. Буго, ин. فيها гьечӀи. Дур цӀе щугара. لكونه مما لا بد له منه فيها. له منه гьей хана жалде буго жо. Гьас абунаха, أن يكون شيخا, шайхлъун вукӀине бегьизе кканани, шайхлъун вукӀине вегьуларо додиналъун вугев, муридасда жаниб тасарруф, хиса-баси гьабизе кӀоларелъун вугев чи. Щай гъо, لكونه, гьеб цинги тасарруф, مما, гьеб жоялдасан ккола, لا بد, рес гьечӀеб, فيها, дов тӀарикъаталда жаниб. له, досие, منه, жиндасан, فيها, долъулъ абураб жо букӀине бегьилахъин. РекӀе хвезабун хани. لكونه, гьеб цинги таважжугь, рекӀела таважжугь, таважжугьалъула тасарруф, хиса-баси, مما, гьеб жоялдасан ккола, لا بد, рес гьечӀеб, فيها, тӀарикъаталда жаниб, накъшбандиялда жаниб. فحينئذ, гьеб мехалда, لم يبق, хутӀуларо, وجه, щибгӀаги нух, للتصدر, байбихьизе лъугьине, فيها, дов тӀарикъаталъулъе, لتوجه المريدين, муридзаби, لتوجه المريدين. فحينئذ لم يبق وجه للتصدر فيها لتوجه المريدين. Муридзабазде таважжугь гьабиялъе, гъозде вуссиналъе цинги тӀарикъаталъулъе тасаддур байбихьизе вачӀо хутӀуларо. Щайгурелъул гъосулъ гьечӀо таважжугьалъе цинги тасарруфалъе щибго рес гьечӀо. Кинаб цинги муридзабазе таважжугь гьабиялъе байбихьизе нух хутӀулареб? الذي لا بد منه فيها, доб тӀарикъат жинасан чара гьечӀеб таважжугьалъе. إلا بارتكاب الفساد, пасалъиялда рекӀиялдалъун гуронани, тӀокӀаб цоги вачӀо нух букӀунаро. БукӀине кколеб шартӀлъун бугеб, цинги тасарруф. Шайхасул таважжугьалдалъун муридасул тасарруф букӀине шартӀ бугеб. Гьададин тасарруф гьабулелъунги таважжугь гьабизе дов вилаятул кубраялда хинчиясда кӀолареб. Гьанже гьабги долъе шартӀ бугеб. فحينئذ لم يبق وجه, цогӀаги нух хутӀуларо, للتصدر فيها, тӀарикъаталъулъе лъугьине, لتوجه المريدين, муридзабаде вуссине вукӀинаха. الذي, гьединаб, لا بد منه فيها, долъул жиндасан рес гьечӀеб, чара гьечӀеб, гьечӀого букӀунареб. إلا بارتكاب الفساد, фасалъиялда рекӀин гурони, тӀокӀаб вачӀо нух гъосе хутӀуларо. من المخادعة, щибго фасалъиялда рекӀин, من المخادعة, гӀадамал гукки, والطمع, хьул лъей, والشهوة, шагьват, والجاه, цинги тӀадегӀанлъи, хъулухъ, وأخذ الدنيا, боси, би, диналъухъ, وغير ذلك, гьеб гуребги. ТӀокӀаб гъосе вачӀу гьечӀо, цинги рас жинде шартӀлъун бугеб тасарруф, муридасе букӀине кколеб тасарруф гьасда жани гьечӀищ? ГьечӀо. ГьечӀеб батани тӀокӀаб гъосе вачӀу хутӀуларо, гьелда жани лъугьине муридзаби ракӀаризеха, гъор руссинаризе. Гьанже إلا بارتكاب, пасалъиялда рекӀун гуронани. Щиб кколеб пасалъиялда рекӀин? من المخادعة, цинги жинца мурид гуккиха, والطمع, жин дуниялде хьул лъей, والشهوة, цинги жинго чорхол шагьват, цо мурадал рукӀинха, والجاه, тӀадегӀанлъи, хъулухъ букӀин, وأخذ الدنيا, боси, би, диналъухъ, وغير ذلك, гьеб гуреги. Гьединаб вачӀу гурого тӀокӀаб гъосе пасадаб нух гурого хутӀуларо. Щай гъоб? لعدم القدرة له, гьесда кӀунгутӀиялъе гӀоло, على التصرف به, цинги рекӀел таважжугьалдалъунха, على التصرف, хисабаси гьабизе, فيه, муридзабазулъ, بعدم تشرفه, жив хиралъунгутӀиялдалъун, بتلك المرتبة, дов вилаятул кубра абуралъун бугеб даражаялдалъун. وتأمله щиб? فتأمله щиб бугеб? فتأمل, дуца гьелъул пикри гьабе, وتدقق, дуца тӀерен гьабе, وراجعه, мун элдеги вусса. ورأيت, дида бихьана, في سلسلة الخواجكان абулелъун бугеб тӀохьода, ما, гьеб жо, يؤخذ منه, гьениса босулелъун бугеб жоха щиб? أن من, гьев чи, كان, жив вугев, على المراقبة, муракъабазда вугев чи, يصح له, гьесие бегьулел, التربية, муридзабазе тарбия гьабизе, والتلقين, жо малъизеги бегьулел, ويقدر, гъосдаги кӀолел, على إرشاد الناس, гӀадамал тӀоритӀизел абун бихьанила жинда. Силсилатул Хаважканалда. راجعه, элде вуссе, قبيل الفصل الثاني, кӀиабилеб фаслуялдаса цебе. Ай, кидал кӀолеб гъосда муракъабазда вугев чиясда додин цинги таважжугьги гьабизе, тасарруфги гьабизе, талкъин-тарбия гьабизеги? لو أذن له شيخه, жиндирго шейхас гьесие изну кьунани, وإلا, кьечӀони, فلا, кӀоларила. والله أعلم. وفي الباقية الصالحة-алда буго, ما, гьеб жо, يؤخذ من, жиндаса босулеб, гьаб хадуб буго жо босулеб жо буго дова. ХӀасилха, أن من, хӀакълъунго гьев чи, بلغ, жив вахарав, مرتبة, гьеб даражаялде, لا يكون الخلق حجابا, гӀадамал жинде Аллагьасда гьоркьоб пардалъун, عن الحق, Аллагьасдасан жинде гӀадамал пардалъун рукӀунареб. КигӀан гӀадамалда гъоркь кӀалъалевги, хӀалтӀулевги, цинги цӀалдалеги вукӀаниги, Аллагьасдаса машгъул гьавуларебха, гӀадамал хӀижаблъун, пардалъун жинде гӀадамал рукӀунареб бакӀалде, даражалде вахаралъун вугев чи. يمكن, рес бегьула, في هذا الوقت, гьеб мехалъ, أن يتصرف, гьес хисабасе гьабизе, في الآخر, цогидасулъ. بصفة الجذبة, жинда жаниб бугеб рекӀелаб цӀай жазбаталъул сипаталдалъун. ويجوز, бегьула, الإجازة, ижаза кьезеги, للإرشاد, цоги чи тӀовитӀизе, ودعوة الخلق, халкъ ахӀизе, إلى الحق, Аллагьасде. Бегьула, ويجوز, бегьула, эги цӀа ватладу. Гьанже бегьула кидал, لمن, гьев чиясе бегьула, بلغ هذه المرتبة, гьадаб даражаялде вахарав. Кинаб даража гъов? РекӀелъ жинда жаниб бугеб жазбат, рекӀелъ Аллагьасда бугеб цӀаялъул сипаталдалъун цогиясе цинги хисабасе тасарруф гьабизе кӀолеб заманалде вахараб мехалъ. Гьанже انتهى, лъугӀана гьагъаб гьумералда, من فصل, гьеб фаслуялъул, في طريق التوجه абун цинги бугеб фаслуялъул, фаслуялъул 4-абилеб гьумералдаса. وقال, абуна, شيخنا قدس سره, абуна: إن من, хӀакълъунго гьев чи, بلغ, жив вахарав, مرتبة المراقبة المعية, магӀия муракъабалъул даражаялде, لو حصل له الفناء, гьев чиясе фана абулеб макъам хӀасуллъани, ай кколаха жинго нафс жаниса лъугӀиха. يجوز, бегьула, للشيخ, шайхасе, أن يأذن له, гьесие изну кьезе бегьула. Бакъатлъун гьечӀониги, фана хӀасуллъараса нахъе. انتهى. أي لو كان فيه, гьесда жаниб батанани, سائر الشروط الواجبة, цоги тӀадал шартӀал ратанани, في الشيخ, муршидасулъ рихьизарурал тӀадал цоги шартӀал ратанани. وإلا, ратичӀонани, فلا, бегьуларо изну кьезе. КигӀан муракъабаде вахананиги, фана хӀасуллъаниги. كما صرح قدس سره, гьев шайхас сарихӀ гьабураб гӀадин, بذلك في وقت آخر, цогияб заманалда. فبالنظر إلى هذه المنقولات, гьал тӀохьодаса росарал накълабазде балагьиялдалъун, يبطل, батӀуллъула, хола, ما, гьеб жо, يفعله, жиб гьабулеб, أبعاض من المشايخ, шайихзабазул цо-цояз, Щиб гъоб? من إعطاء الإذن, изну кьей, لمن, гьев чиясе, أرادوا, жодего жив мурадлъун вугевщинав чиясе изну кьей. مع تلقين الذكر, малъигун цадахъ, فقط. كما هو مشهور, машгьураб бугеб гӀадин. ЦохӀо зикрабиги малъун, муракъабалде жив вахиналде, фана хӀасулелъелде изну кьей, гьеб жо уже батӀулаб букӀин якъинлъана. وسيأتي, нахъа бачӀине буго ما гури. Щиб хадуй? وسيأتي ما برده щвей? مبسوطا في الباب, анцӀила щолебалда. وسيأتي. ХъунечӀо. Гьанже فقط كما هو مشهور лъугӀун гури. ما هو مشهور. Машгьур лъугӀун буго. نعم, асалу нахъеги киниги. يجوز, бегьула, أن يتصرف الشيخ, шайхас хӀалтӀи гьабизе, хисабасе гьабизе, في المريد, муридасда жаниб, кинав муридасулъ, المستعد, хӀадурлъи бугев, къачӀай бугев, في برهة قليلة, цо дагьаб заманалда жаниб. Гьадин мустагӀидда муридасда жаниб тасарруф гьабизеха, гъов хисизавизе полностью, في برهة قليلة, дагьаб заманалда жанибго. Цо анкьи суракал жанигицинха. وأن يبلغه, жинца гьев вахинавизеги, إلى مرتبة الإذن والإرشاد, изну иршадалъул даражаялде вахинавизеги. Гъосда гъоркь истигӀдад батанани. Ла, гьедин хавул дов гӀахьалчӀиса дов ХӀажисул МухӀаммад абулев, цинги рекӀел зикрада вукӀарав чи досда полностью муракъаби, цин цадахъ лъана досда муракъабаби. Хадусцун изунги кьуна гъосе. Гьанже, ولكن, киниги, لكن ليس في ديارنا, нилъер ватӀаналда гьечӀо, ممن, гьел чагӀаздасан, فيهم, жидер хӀакъалъулъ нилъераб калам бугел, жидер хӀакъалъулъ калам бугел чагӀаздасан, من, гьев чи, حصل, жиндир щварав, نتيجة واحدة, цониги натижа, من الذكر الأول, аввалаб зикруялъул. Гьаб муташайихзабазулъ бицунеб бугеб. Нилъер улкалда ХӀасан Басрияс абулеб мехалъ, цинги истигӀдад бугев муридасе шайхас тасарруф гьабизе бегьула цо къокъаб заманалда жаниб, дагьаб заманалда жаниб, иршадалъе изну кьолеб даражалде щвезегӀан. Амма абулеб буго, لكن ليس في ديارنا, нилъер улкаялда гьечӀо, ممن فيهم, калам нилъер кӀалъай жиндилъ бугел гӀадамазул, من, гьев чи гьечӀо, حصل, жиндир щварав, نتيجة واحدة, цониги натижа, хӀасил, من الذكر الأول, аввалаб зикруялъул, في هذه الطريقة, гьаб накъшбанди тӀарикъаталда жаниб. فضلا, киса, عن غيرها, доб гуреб. Цинги цохӀо рекӀел зикруялъул тӀоцебе натижа хӀасуллъарав чи гьечӀила, эб гуреб кисайила. من المقامات, цоги-цоги макъамал кисайила эсе. وليس فيهم, нилъер улкалда ругел шайихзабазулъ гьечӀо, ولا واحدا, цонигияв, يعلم, жинда лъалев, كيفية التوجه, таважжугьалъул къагӀида лъалев, وتصرفه, муридаса жаниб хисабасе ккеялъул тасарруфалъул къагӀидаги лъалев. بل وجدت, дида, فيهم, эзда жанив ватана, من, гьев шайха, لا يعلم محال اللطائف, латӀифабазул, дол точкабазул бакӀал лъаларев чи ватана. ولقيت, дун, واحدا منهم, эзул цоясде дандчӀвана, ينكر, дос инкар кколеб, على ذكر القلب, рекӀел зикруялде. مع أنهما, أنها гьечӀи. ولقيت واحدا منهم ينكر على ذكر القلب مع أنهما гури? مع أنهما يزعمان أنهما شيخان. КӀигурищ букӀараб цебе? واحدا منهم гурищ букӀараб? واحدا منهم буго. Гьанже хун букӀаравгиха. Гьанже анаха ولا واحدا يعلم كيفية التوجه лъаларги инха цо. Гьанже довгиха, гьанже хадув виссарав цинги латӀиф лъаларигиха. مع أنهما, цинги гьев кӀиего вукӀингун цадахъ, يزعمان, эз дагӀба гьабулеб, أنهما, жал, شيخان, шайихзаби ругин абун, في الطريقة, накъшбандиялъулъ. Шайихзаби ругиланги чӀолел, тӀаде жоялъе латӀифабазул бакӀ лъаларел, гьединго цинги таважжугьалъул къагӀида лъаларел. ويعلم, лъалеб буго, лъала, بما ذكرنا, нилъеца бицараб жоялдалъун, بطلان قول من قال, жинца гьадин абурасул рагӀи хвей. Кин абурасул? لا نعطي طريقة التربية, нижеца тарбиялъул нух кьоларил, بل إنما نعطي, нижеца кьолеб бугил, طريقة التبرك, табаррукалъул нух кьолеб бугил нижеца. Цинги букӀине кколеб таважжугьалги гьабун, тарбия гьабулел чагӀи гурел жал, просто табаррукалъе цинги тӀарикъат кьолел чагӀи ругел жалил абун. وهي гьеб ليست гьечӀо مختصة بشيخ, шайхасда хасаб жо гьечӀо табаррукалъул нух. Гьеб цинги ГӀали ГӀумарица кьезе бегьулеб жо бугила. بل يصح бегьула أن تؤخذ босизе табаррукалъул нуха من عالم, гӀалимчиясухъа босизе, أو ولي, цинги бокьарав валиясухъа босизеги бегьула, أو شيخ, шайхасухъа босизе бегьула. هكذا гьадин كتبه гьеб хъвана واحد منهم гьезул цояс, بهذه العبارات гьал рагӀабадалъун. Щай гъос хъвалеб бугеб, ниж цинги табаррукалъе тӀарикъат кьолел чагӀи ругел, цинги тарбиялъе кьолел гьечӀил абунха, لتصديق ما يفعله, жинцаго гьабулеб жо тасдикъ гьабизе букӀине. Щиб гъос гьабулеб букӀараб жо? من تلقين الأذكار зикра бималъи مع فقد الإجازة بيده, жинда кодоб ижаза гьечӀолъингун цадахъ. ولا يخفى балъголъуларо, على من гьев чиясе له жинде أدنى إدراك дагьабги нахъгӀунтӀи лъай бугев чиясе балъголъуларо, кинаб идрак нахъгӀунтӀи, بقواعد هذه الطائفة السنية, гьаб тӀадегӀанаб накъшбандияб къукъаялъул къагӀидабиха, правилаби. Гьелъул къагӀидабазе нахъгӀунтӀи идрак, дагьабниги идрак нахъгӀунтӀиялъул къагӀидабазда бугев чиясе балъголъуларо وممارسة лъай жинде бугев чи, وممارسة ما, дагьабгӀаги лъай бугев чиясе. بعلوم هؤلاء الأئمة, гьал имамзабазул гӀелмабазе дагьабгӀаги лъай бугев. Практика ккола мумарасаха. Гьеб жо бугев чиясе балъголъуларо щиб? أن ما гьеб жо قاله هذا البعض, гьадав цояс абуралъун бугеб жо, قول بالرأي, жинго пикруялъулаб рагӀи букӀин. Гьеб накълияб рагӀи гурила гьеб. وحكم, хӀукмуги букӀин, مخالف, жиб данде кколареб, لاصطلاح أئمة الطرق, тӀарикъатазул имамзабазул правилалдеха, истилахӀалде данде кколареб. فكيف لا, кин букӀунареб? وقد قالوا, гьез абураб буго тӀарикъаталъул имамзабаз, إن من شرط الذكر النافع, чиясе пайда гьабулеб зикруялъе шартӀ бугил, أن يكون букӀине بتلقين شيخ مقبول مأذون, изну бугев къабулав шайхасул малъиялдалъун букӀине. Кадайдин буго في النور الساطع гьечӀи? Хъвазе бакӀищ дуе? Кадайдин буго في النور الساطع. وأما الذين, гьел чагӀи абунани, يزعمون, жодоца дагӀба гьабулеха бугилан чӀолел, أنهم жал مجازون, ижаза бугелил, изну бугел, للإرشاد, иршадалъе, والتلقين, талкъиналъе, من الشيخ الكامل النقشبندي, накъшбандияв камилав шайхасдасан талкъиналъеги иршадалъеги ижаза бугел ругел жал абун, дагӀба гьабун чӀарал чи абунани, لكن киниги لا يلقنون, эзги малъулареб, أذكار السلوك, гьаб сулукалъул зикраби малъулареб. Гьо жо доб бокьа-бокьараб малъул гурониха. Сулукалъул долъул нухда лъурал зикраби малъуларел. كما كان شيخهم, дозул шейх вукӀарав гӀадин, يلقن, жинца малъулел гьел сулукалъул зикраби. Жодорго шейх малъулев вукӀарал зикрабиги малъичӀого, жодецинги камилав шейхасухъа талкъин иршадалъе изну бугилан чӀарал чагӀи. قائلين, жодоца абулеб бугеб хӀалалъ, إن إعطاء الطريقة, тӀарикъат кьей, لا يجوز, бегьуларил, في هذا الزمان الفاسد, гьадинаб пасадаб заманалдайил абун. ТӀадеги, أنهم, жодоца, يلقنون, малъулел, أذكارا جهرية, ахӀун, рагӀун цӀалулел зикраби, وأورادا لسانية, мацӀалъула вирдалги малъулел. قائلين, абулагун, إنها, гьал жал, للتبرك, табаррукалъе гӀоло малъулел жал ругел, тарбия иршадалъе малъулел жал гурил абунха. Фацинги فخطؤهم, гьезулги мекъи ккей, хатӀалъи, أظهر, цӀикӀкӀун лъалеб буго, загьирабго буго гьезулги хатӀалъи. وفساد دعواهم, эзул дагӀба, эзул ругилан чӀейха, бугилан аби дагӀба пасалъиги, أشهر, цӀикӀкӀун машгьураб буго. Щай, لأنهم, гьез, خالفوا, хвезе гьабиялъе гӀоло, أصول طريقة أشياخهم, жодорго машайихзабазул тӀарикъалъул аслаби хвезариялъе гӀоло. وبدلوا, эзги хисизабиялъе гӀоло, أذكارها, цинги тӀарикъаталъул зикраби, وأورادها, элъул вирдал хисизариялъе гӀоло. Ва малъулеб зикру вирд цинги сулукалъ букӀин ккеларищ? وبذلك, гьелдалъун, صاروا, элги лъугьиналъе гӀоло, مطرودين, жал рачахъараллъун, من الانتساب إلى السلسلة المعنعنة, гьаб иргадал бачӀаралъун бугеб силсилалде гӀунтӀизариялдаса. Цинги, لما, гьеб жоялъе гӀолоха, قال, абура Сулейману Зугьдияс, قدس سره, рухӀ бацӀцӀад гьабиги, щив гъос абураб? إن المخالفين لأصول الطريقة, тӀарикъаталъул аслабазде данде кколареб жо гьабулел чагӀи, خارجون, къватӀир рахъарал руго, منها, гьеб тӀарикъаталдасанил абун. بل هم, тӀадеги эл, معدودون, рикӀкӀарал руго, من المبعدين, рикӀкӀад гьаруразасан малъарал руго эл. انتهى, лъугӀана, من مجموعة الرسائل-алдаса. ولما, гьеб жоялъеги гӀоло, لما قال سليمان الزهديас абуралъе гӀолоха цо, нахъеги ولما, гьелъеги гӀоло руго дол цинги рачахъарал, силсилалде цинги гӀунтӀизаруларел. لما, гьеб жоялъе гӀоло, قال أحمد ضياء الدين الكمشخانияс абураб في جامع الأصول-алда. Щиб гъоб? من أنه, شأن, ينبغي, рекъола, لمن, гьев чиясе, انتسب, жив гӀунтӀарав, цурав, إلى ولي, цо валиясде, من أولياء الله تعالى, Аллагьасул вализабазул, أن يتشبه, жив, به, эсда релълъенлъи гьабулевлъун вукӀине тӀалъула. Сундулъ релълъенлъи гьабулевлъун? في أصول طريقته, досул нухалъул аслабазулъ, وفروعه المهمة, кӀвар бугел фуругӀазулъги. انتهى, лъугӀана. ولما, гьеб жоялъе гӀологи вуго дол цинги рикӀкӀад гьавуразасан, قال رئيس الطريقة خالد البغدادي, Халид ал-Багъдадияс, гьаб тӀарикъаталъул бетӀер, гьес абураб жоялъеги гӀоло, قدس سره, эсул рухӀ бацӀцӀад гьабеги. Щиб гъос абураб жо? من, гьев чи, غير, жинца хисизарурав, أصول الطريقة, нижер нухалъул аслаби, فليس منا, эв нижедасан гьечӀо. انتهى, лъугӀана. ولما, гьеб жоялъеги гӀоло вуго дов нахъе вачахъаразасан, في هدية الذاكرين وحجة الواصلين абураб тӀохьода бугеб. Щиб гъоб? ليس لأحدنا, нилъер цонигиясе гьечӀо, تبديل طريقتهم, дол цере рукӀаразул нух хисизабизе абун. انتهى, лъугӀана. فما بال إماتة الطريقة السالمة, гьаб саламаталъун бугеб тӀарикъат хвезаби щай гьабулеб? فما بال, ха, щай гьабулеб? Щиб гӀилла бугеб, فما بال, щиб гӀилла бугеб, إماتة الطريقة السالمة المسلسلة المباركة, гьаб баракат бугеб силсилалдалъун бачӀараб, салималъун бугеб, саламатабха, цинги тӀарикъат хвезабиялъе, цинги щиб пикру бугеб? واختراع الأوراد غير الواردة في تلك الطريقة, гьадаб тӀарикъаталъулъ рачӀарал гурел цоги вирдал жодоцаго рачӀинаризе, ихтирагӀ ккола жодоцаго рачӀинари. اختراع الأوراد ккола цӀи рачӀинари. Вирдал цӀи рачӀинарелъеги гӀилла щиб бугеб? غير الواردة, варидиял гурел, في تلك الطريقة الصديقية, дов Абу Бакр ас-Сиддикъасул тӀарикъаталъулъ варидиял гурел. قائلين, жодоца абулагун, إنه, гьеб жодоца рачӀинарулел, жодорго рахъалъ рачӀарал ихтирагӀиял аврадал, للتبرك, баркаталъе гӀоло ругел жал ругил абунха, тарбиялъе ругел жал гуриланги абун. كلا, гьес абухъе гьечӀо, وكلا, гьедин гьечӀила. بل البركة, баракат буго сундулъ, فيما ورد عنه عليه السلام, аварагасдаса бачӀараб жоялъ буго баракат. وهو, авараг, أعرف, цӀикӀкӀун лъалев вуго, بأسرار الأسماء, дол цинги азкаразул, асмаазул асраралха цӀикӀкӀун лъалев дов вуго. Жодо жинца ракӀалде какараб жо малъи гурия, гъолъулъ гурила цинги асрарал рукӀунел, цинги хӀикматал рукӀунел. Авараг вуго أعرف بأسرار الأسماء, кинаниги Аллагьасул зикрулъун бугеб асмаазул асрарал, секретал лъалевлъун вугев чи авараг вуго, ومنافعه, гьелъул мунфагӀатал лъалевги, وبركته, гьелъул баракатал лъалевги, من هؤلاء المدعين, гьаб унил абун дагӀба бан чӀаралъун вугев чагӀадаса дов цинги авараг лъалев вуго. إنا لله, нилъ Аллагьасе гӀибадаталъе рижарал руго, وإنا, нилъ, إليه, Аллагьасе, راجعون, руссиналги руго. فالحكم, хӀукму, لله العلي العظيم, цинги ТӀадегӀанав кӀудияв Аллагьасе буго хӀукму. ومر буги? Щиви? قال صاحب. Иш хъумги. ومر ما قاله الإمام الرباني قدس سره من أن بركات, тӀарикъатал баракатал, إنما تفاض, чвахулелго, кидал, إذا لم, цинги, хадуб щиви? إذا لم يحدث щиви? إذا لم, цинги, يحدث, тӀаде цӀи гьабичӀеб мехалда. وإذا أحدث, жо цӀи гьабуни, فيها гури. فيها цинги, жо цӀи гьабунаниха, يسد طريق الفيوض, файзалъул нух тӀурукъаш буге. ТӀарикъаш буге. Долъул файзалъул нух къала, فتذكر هنا. فائدة. Гьеб нух гӀила. قال, абуна, صاحب الحديقة الندية, абулеб тӀохьол бетӀергьанас абулеб буго, والمرشد, муршидила, بعد تأهله, жив агьлулъун лъугьун хадув, жив цин мустахӀикъавлъун агьлулъун лъугьун хадув, للإرشاد, халкъ тӀобитӀиялъе, وتبحره, гъо гъварилъулъе лъугьун хадув, في علوم الشريعة والحقيقة, шаригӀаталъулги хӀакъикъаталъулги гӀелмабазда жаниве гъварилъулъе лъугьун хадув. وأمر شيخه, эсул шейхзабаца амру гьабун хадур, له, эсда, بنشر فوائد الطريقة, гьаб нухалъул пайдаби тӀиритӀизарил абун. ودعوة الخلق, халкъ ахӀил абун, إلى الحق, хӀакъалде битӀаралде, على بصيرة, лъаялда. В курсе дела вукӀунха, على بصيرة ккола лъаялда, лъан, باتباع سبيل المبعوث رحمة للخليقة, халил халикъати, халкъалъе рахӀматлъун витӀарасул нухалда нахъвилълъиналдалъун. Гьебмехалъ يحرم عليه, гьедин амру гьабурав, дагӀват, цинги халкъалъе дагӀват гьабе абун, цинги амру гьабуралъун чиясе хӀарамлъула, الإخفاء, гьебмехалъ бахчизе хӀарамлъула. وكتم ما عنده, жиндихъ бугеблъун бугеб жо бахчизеги, من الفوائد والآلاء, пайдабазулги нигӀматазулги. إذ قال, аварагас абун букӀиналъе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: إذا ظهرت البدع, бидгӀаби загьирлъараб мехалда, أو الفتن, яги питнаби загьирлъараб мехалда, فليظهر العالم, гӀалимчияс, лъалев чияс бахъе къватӀибе, загьир гьабе, علمه, жиндирго гӀилму абун абун букӀиналъе гӀоло. الحديث. وقال, абун букӀиналъе гӀоло аварагас: من, гьев чи, كتم علما ищ бугеб? علما буго гьечӀи? كتم жинца бахчарав, علما, гӀилму жинца бахчарав. علما. ألجم, гьесда чӀолохъжо базе буго, цинги بلجام, чӀолохъжо, من نار, цӀаялъул, يوم القيامة, къиямасеб къоялъ. ЧӀолохъжо абизе кколаха цинги кӀалди къайха, цинги кӀалалъ хӀакъаб жо абизе, малъизе бижараб кӀал, цинги бахчун чӀанищ, кӀалалъ хӀакъаб жо бахчанищ, ма гьанже дуца кӀалди цӀа кквейил абунха. Цинги фа, цинги الظهور في حق مثل هذا, цинги فالظهور загьирлъи في حق مثل هذا гьасда релълъарасул хӀакъалъулъ. امتثال المأمور, فالظهور абун щунаралги. فالظهور في حق مثل هذا امتثال المأمور والإخفاء عين القصور. Гьанже فالظهور загьирлъиха, цинги лъазаби, في حق مثل هذا гьасда релълъарасул хӀакъалъулъ цинги амру загьирлъи, гьеб ккола امتثال المأمور, жинде амру гьабуралда нахъвилълъин. Гьебали асул буго зугьур загьирлъи. والإخفاء бахчи гьеб мехалъ عين القصور, гьебали цинги жибго такъсир. Щайгу дов агьлулъараб мехалда, жив мустахӀикълъараб мехалда, жинда устарас амруги гьабураб мехалда, цинги тӀарикъалъул фаваидалги тӀиритӀизаре, халкъги цинги хӀакъалде ахӀе абун, гьеб мехалъ уже досул амру буго فالظهور загьирлъи. Амруялда нахъвилълъин буго. والإخفاء عين القصور буго. فسبحان من, гьев Аллагь вацӀцӀад гьавула, جعل المحاسن, жинца берцинлъалаби, مساوئ, квешлъабилъун гьарурав. Ай, кигӀан лъикӀабги жо цо чагӀазда квешлъабилъун рихьулилаха. والمساوئ, квешлъалабиги жинца гьарурав, محاسن, берцинлъалабилъун. Чи ругьунлъанани, кигӀан квешаб жоялдаса порядке вообще лъугьуна гъосеха, берцинлъун лъугьуна гъов. Гьанже في أعين المنكرين, инкар ккураллъун ругел чагӀазул бадиб, أهل الغرور, къосиналъул агьлулъун ругел, инкар ккурал чагӀазул бераслъе берцинлъалаби квешлъабилъунги рихьизарурав, квешлъалаби берцинаб жоялъунги рихьизарурав Аллагь вацӀцӀад гьавула. انتهى, лъугӀана من هامش أصفى الموارد абураб тӀохьол гьамишалдасан. وفيه, гьениб буго, أيضا, додинго гьагъаб гьумералда, ما гьеб жо حاصل, хӀасил гьабугелъун буго жо, أن ملخص باب المشيخة, цинги шайихлъиялъул нухалъул, цинги къокъалъун буго жоха. Коротко, ясно жоха, мулаххасха, къокъ гьабуралъун буго жо щиб бугеб في باب المشيخة, шайихлъиялъул бабалъул. هو гьеб نصح المسلمين, бусурбабазе насихӀат гьаби буго. Ва цинги محبة الخير لهم, гӀадамазе лъикӀлъи бокьи буго. Лагъари тӀокӀаб жо гуро бугеб, цинги шайихлъиялъул мулаххас щиб? Шайихлъиялъул цинги нухалъул, гъолъул бабалъул къокъ гьаб, коротко, ясно бицана абунани, гьелъул бищун къокъаб жо буго щиб? Бусурбабазе насихӀат гьаби, бусурбабазе лъикӀлъи бокьи, тӀокӀаб жо гьечӀо. ГӀадамал гукки гурила инжани бугеб. Цинги فالتارك لهذه الأمور, гьал нилъеца рицаралъун ругел ишал таралъун вугев чи, مع كونه жив вукӀингун цадахъ عارفا بالطريق, гьеб нухги лъалев, ومأذونا жинде изнуги бугев من الشيخ الكاملасдасан, عاص гьев чиги гӀасиявлъун ккола, لله تعالى Аллагьасе гӀасиявлъун ккола дов. Гъосулги кӀалди чӀолохъ жубазе бугила, цинги букӀине кколеб бакӀалда насихӀат гьабунгутӀиялъ. انتهت лъугьана ражугӀиялде валагьи гьагъаб гьумералда. ونقل, накълу гьабуна, босана, тӀохьодасан бачӀана صاحب البهجة الثاني абулев тӀохьол бетӀергьанас, عن المجدد للألف الثاني, кӀиабилеб азарил мужаддидлъун вугев, قدس الله أسرارهما, эзул рухӀал Аллагьас рацӀцӀалъизареги, ما гьеб жо накълу гьабуна, كتبه дос жиб хъвараб في بعض مكاتبه жиндир кагътазул цоялда, مجيبا жаваб гьабун, لمن гьев чиясе كتب إليه жинхъе хъварав, من بعض خلفائه жинго хулафаазул цоясдасан. Гьосинги, дов имам Раббания гурищ дов? Гьанже имам Раббаниясха жиндирго жинцаго изну кьун тарав халифаясул цояз жиндихъе хъван бачӀаралъе жаваб кьун хъвалеб буго. Щибилан? أعلم дица الطريقة, тӀарикъат малъулеб буго гьечӀи, الطريقة. ТӀарикъа абищ буго, тӀарикъата. ТӀарикъат малъулеб буго, امتثالا لأمركم العالي, дур тӀадегӀаналъун бугеб амруялда нахъвилълъун малъулеб буго. ولم يظهر في الطالبين, загьирлъичӀилаха, цинги лъачӀила, في الطالب, тӀалибзабазда жанив, муридзабазда жанив, أحد, цони чи загьирлъичӀилаха, لم يتأثر, жиндир асар щвечӀев, بالتوجه, таважжугьалдалъун хъвалеб буго гъосул цин изну кьурав чиясха. Балагьараб мехалъ цин муридзабазул гьабураб таважжугь асар щвечӀев чиги гьечӀила. بل الأكثرون, بل الأكثرون, гӀемерисел, цӀикӀкӀунисезе, يتأثرون, асар щолеб буго, في أول الهمة والإقبال, тӀоцебесеб гьимматалдалъун, нияталдалъун, والإقبال, цинги тӀоцебесеб вачӀиналдалъунги. أحمد الله, дица рецц Аллагьасе гьабулел, سبحانه, жив вацӀцӀадав Аллагьасе, على ذلك, гьелъухъ. Жинца бал таважжугь гьабураб мехалда асар щолеб бугел букӀине кколеб хӀалалъ, гӀемерисезе цинги тӀоцебесеб нухалъги щолебги бугел. Абун гьагъадин хъван бачӀарав чиясе дов имам Раббанияс хъвалеб буго щиб? وجب عليك الشكر, дуда шукру гьабизе тӀалъана. ГьечӀи дуца жаваб гьечӀи гьеб жо? РекӀунищ хъван бугеб? Гьанже забит гьалъизе ккела гьаниб. وجب عليك الشكر, дуда шукру гьабизе тӀалъана, لهذه النعمة العظمى, гьеб кӀудиялъун бугеб нигӀматалъе, والاجتناب, рикӀкӀалъизеги тӀалъана, والتحرز, цӀодорлъи цӀунизеги тӀалъана, عن الغرور, гуккиялдаса, والخيلاء, чӀухӀиялдасаги. Хуялаги ола خيلاء. والاعتراف, цинги мукӀурлъиялдасанги, عن القصور, цинги къокълъиялдасан. Къокълъиялъе мукӀурлъиялдасанги, чӀухӀиялдасанги, гьедин гуккиялдаса цӀодорлъизеги рикӀкӀалъизеги гьебги тӀалъанил. والإقرار بالفتور, цинги хӀузуралъе мукӀурлъиялдасанги гури. Икърар мукӀур билфутуралъе, والاعتراف عن القصور. وعليك أن لا تتساهل في تفقد الطالبين والتوجه إليهم، فإن ذلك من أعظم العبادات. Нуха, гьас абуна, وجب, дуда тӀалъана, الشكر لهذه النعمة العظمى, гьаб кӀудияб нигӀматалъе цинги шукру гьабизе тӀалъана дуда. Цинги والاجتناب, рикӀкӀалъизеги тӀалъана, والتحرز, цӀунизеги, عن الغرور, гуккиялдаса, цинги والخيلاء, чӀухӀиялдасаги. Гуккизеги вукӀунге, чӀухӀизеги чӀухӀуге. Цинги وجب عليك الشكر، وجب عليك الاعتراف، Гьанже гьал компьютералъе щеказ бокьараб жо гьабулац, изда гожидес букӀунаро. وجب, гьанже гьас абунаха, والاعتراف عن القصور والإقرار بالفتور. Я. عن القصور гьечӀо цебе? Бишви. والاعتراف بالقصور гури. Гьедин гури къолеб бухъай. Гьанже والاعتراف, гьадин тана, بالقصور. والاعتراف, цинги بالقصور, такъсиралъе мукӀурлъизеги тӀалъана дуда, гьеб тӀолеб бухъай. والإقرار بالفتور, цин хӀузур гьечӀолъиялъе, долъе суйналъе мукӀурлъизеги тӀалъана дуда. وعليك, мисалалъе, жуго жинда кӀодо вихьичӀогоха, футур гьечӀо букӀунареб жолъила, къусурги такъсирги гьечӀо букӀунарелъул чиясулха. Жинго такъсир къокълъи гъолъеги мукӀурлъизе ккана, цинги жинго цинги футур хӀузур гьечӀолъи ккола футур, цинги тавфикъ гьечӀолъиха, гьелъе мукӀурлъизеги тӀалъана. وعليك, дуца тӀадчӀей гьабе, أن لا تتساهل, дуца биччаби-хъантиял гьарунгутӀизе, في تفقد الطالبين, гьел муридзаби цӀехеялъулъ. Гьел цӀехезе мун кӀарчан лъуге. БукӀине кколеб хӀал цӀехе ралагье, والتوجه إليه, эзе таважжугь гьабиялъулъги дуца воре تساهل, бигьалъаби гьаруге, кӀвахӀаллъаби гьаруге. فإن ذلك, гьеб цинги тӀалибзаби цӀехейги, гьезе рекӀел таважжугь гьабиги, من أعظم العبادات, гӀибадатазул бищун кӀудиялдасан ккола. وإذا فرغتم, нуж ратӀалъараб мехалъ, цинги من هذا التعليم والتبليغ, гьаб цинги тӀарикъат лъазабиялдасаги, гьеб цинги чияхъе щвезабиялдасаги нуж регӀараб мехалъ, فافرغوا, гьечӀи? فافزعوا буго гури. فافرغوا-ги бачӀин вела. فافزعوا, нуж кӀанцӀе, абулеб ккола فافزعوا. Нуж кӀанцӀе إلى وظائف العبادة, гьалъул батӀи-батӀи пишабазде. Муридзаби щвараб мехалъ гьезде таважжугьалги гьаре, тагӀлим-таблигъги гьабе, гьанже хадур нуж فافزعوا кӀанцӀе إلى وظائف العبادة, батӀи-батӀияб гӀибадаталъул пишабазде, من الأذكار, зикрабазде, والتدريس, дарсал малъизе, لله سبحانه وتعالى, Аллагьасе гӀолон. فإن أحب عباد الله, бищун Аллагьасе рокьулел лагъзал, إلى الله, Аллагьасе, من, гьев чи вуго, حبب الله, Аллагь вокьизарулел, إلى عباده, эсул лагъзадерие. Аллагь эсул лагъзадерие рокьизарулел чи руго бищун Аллагьасе рокьулел лагъзал. قال, цинги лъугӀичӀеб гьеб бакӀалда. ГьечӀо, гъотлъи щвеги. قال, абуна цинги العبد الراجي رحمه الله إفلاسه. قال. Дос жинтӀу абулеб релълъа дов имам Раббанияс. قال, абулеб бугилаха العبد الراجي رحمة, цинги хьул бугев лагъас абулеб буго. Я. رحم الله буго. Яни, رحمه الله гьечӀи. Гьечи. رحم الله букӀин кколесала. رحم الله إفلاسه букӀин ккола, битӀун буго гьеб. رحم الله. العبد الراجي رحم الله إفلاسه, жинда кодо жо гьечӀолъиялда, хъаркъаслъиялда Аллагь гурхӀаги, хьул жиндир бугев лагъас абулеб бугила, وهذا, гьаб, من آداب النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасул адабалдасан жо ккола. Гури, аварагасул адабалдасан жо ккола, التي أدبه بها, аварагасда эл малъараб, ربه, БетӀергьанас, جل ذكره. Жиндир рехсей кӀодолъарав, وعظم شأنه, жиндир шаъну хӀалги кӀодолъарав, حيث قال, Аллагьас абиялъе гӀоло, بسم الله الرحمن الرحيم. Дос абунаха гьадаб жо ила авлаха бичасул аварагасул адабалдасан ккола, Аллагьас аварагасда жиб малъараб. Додин цинги букӀине кколей Аллагьасул лагъзал, лагъзадере Аллагьги вокьизавун, таважжугьалги гьарун, дозе цинги тагӀлим-вирдалги малъун, гьанже хадуб нуж элда чӀечӀого, букӀине кколей батӀи-батӀи гӀибадатазде, азкараздаги, цинги тадрисаздаги Аллагьас гӀоло ин. Гьанже гьеб жо ккола цинги Аллагьас аварагасе малъараб жо. Щиб гъоб? حيث قال, Аллагьас абиялъ гӀоло, بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا فرغت, мун цинги гӀадамаздаса регӀараб мехалъ, فانصب. Щиб гьабе? Мун эхете. Гури, وإلى ربك فارغب, мун цинги БетӀергьанасдеги регӀа. Гьелаха доваги فافرغوا, рекъезе хъиман доваги гьечӀи. فافرغوا إلى وظائف العبادات. Гьаниги فارغب абичха. فافرغوا. فارغب. وإلى ربك فارغب. Мун Аллагьасде вуссавурищ абулеб فارغب? فارغب. Вуссаб магӀна гьечӀелъул, букӀине балагьани. فإذا فرغت فانصب. فانصب щиб бугеб? Нужехъо цо гьитӀкӀина тафсирал рукӀуна, цо момент балагьула гъол, къамусалде балагьулел жал. БукӀунели тафсирал рукӀ, цо гьитӀина тафсир гьечӀи нахъа гъолъул жив-жив. РагӀи бугебха. Гьаниб فانصب абулеб жо, эхете абураб букӀин кколаха гьанже. فإذا فرغت فانصب, Аллагьасде эхете абулеб жоха, وإلى ربك, БетӀергьанасде, فارغب, вуссайилан абураб жоха. Я. Не жалеть, избегать бихьулаха вуссаха. ГьечӀос. إلى бугеб мехалъ, щиб букӀин кколеб? Гьеле إلى бугони бихьула, предпочитать, просить кколего, رغبة, возбуждать, вызывать желание, интерес, отклонность. Щиб гьениб? Къамусалда гьалда рекъоларас возбуждать. Антипатия. Возбуждать желание, интерес илалха. فارغب ккола возбуждать желание, интерес. فارغب. Мусалла магӀна ккола сал. Фансаб, фаргъаб, цинги, гъоб тафсирал балазе ккола. Гьалдаса доцинги гӀадамазде вуссун, фаиза фарагъта ккола гӀадамаздасан регӀараб мехалда, уже гӀадамазде букӀине кколеб дагӀватги гьабун, тагӀлимги гьабун, цинги тадрисги гьабун, букӀине авараг ватӀалъанищ? ВатӀалъана. Фансаб, мун цинги Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадаталъ эхетав вахъун чӀа. Ва иля дур БетӀергьанасе фаргъаб, мунги цинги вусса. Гьеб букӀун ккола магӀна, интагьат магӀна. Ва къад, цинги наббагьтука, дица мун кантӀизавулев вуго гӀала гьазил фаидати, гьаб пайдаялде, фи ахирил баби, гьаб бабалъул ахиралда, лиалла тазунна ссуа, дуда квешаб жо ракӀалде ккечӀо букӀине, биман, гьев чиясде, ясгӀа, жив хьвадулев, ли иршадин наси, гӀадамал тӀоритӀиялъе. Мин агьлил хӀакъи, хӀакъаб агьлуялъул, ва сидкъи, ритӀухълъиялъул агьлуялъул, билжидди, цӀа бахъун, вал жугьди, жигарчилъи гьабун. Каамсали ашяихина, нилъерго шайихзабазда релълъун, къаддасаллагьу асрарагьумул гӀалия, эзул тӀадегӀанал рухӀал Аллагьас рацӀцӀалъизареги. Гьаб ХӀасан Басриясул рагӀаби, гьаб цӀе букӀин ккола, ва къад наббагьтука ккола ХӀасан Басриясул рагӀаби ругел. Гьедин хъваничӀун журалда. Ва къад наббагьтука. Гьеле хъван цӀе букӀин ккола, гьадин цинги. Гьанже, щайила гъоб додиналъ гьаб дица дуе гьаб кантӀизабунаха бабалъул ахиралда, щай букӀине кколеб хӀал, ва гьав чиясгицин муридзабиги тӀалаб гьарулел руго, цинги гьав чияс хӀаракат бахъулеб куц бихьулищил абураб, лъумагиги рокъов вахчун чӀечӀогоха. Гьанже дур зано квешлъичӀо букӀинаха букӀине кколеб гӀадамал, ли иршадин, гӀадамал тӀоритӀиялъе, биман ясгӀа, хьвадулевлъун вугев чи, мин агьлил хӀакъаб агьлуялъул ва сидкъиялъул агьлуялъул, билжидди вал жугьд, гьединалъун вугев чиясе дур ракӀ квешлъичӀо букӀине дица, имам Раббанияс хъваралъун дол муридзабаде абуралъун бугин гьаниб хъванила дуе. Гьай, хадуб щиб бугеб? Бабу сани. Я. Бабу сани, жеда щиб хъван. Ва лагӀаллака ла такъису ахӀвала садикъин бугени? Ва лагӀаллака ла такъису ахӀвала садикъина гӀала ахӀвали гъайригьим, фама якуну мазмуман гӀинда гъайригьим, якуну мамдухӀан, цинги, ладайгьим, бал якуну ма ягӀуддугьу насу рияан, ци махӀзан, гӀайнул ихлас букӀуна фи хӀакъигьим гури, фафгьам. Албабу сани. КӀиабилеб баб. Фи баяни аннал мажзубал мужаррада, гӀицӀалъун вугев мажзубха сулук гьабичӀев, цинги нухал, тӀарикъат нухалдасан инчӀев, ракӀ Аллагьасе цӀарав халакъалъ букӀине кколей асар лъугьарав чи ккола мажзуб. Гьев ла яжузу лагьу, эсие бегьунгутӀиялъул баян, ан яташайяха, жинца шайихлъи гьабизе, ва ла ан якуна, жив мураббиян лил халкъи, халкъалъе тарбия кьолелъун вукӀинеги бегьунгутӀи. Къала ал-КъутӀбул АгӀзам АхӀмад Зияуддин, бищун кӀудияв къутӀбу, гьес абулеб буго, фи ЖамигӀи Усулалда, гьагъаб гьумералда. Щив гъос абулеб буго, ва магӀнал валийи, вали абулев чиясул магӀна, гӀала важгьайни, кӀиго нухалда буго. Ал-аввалу, тӀоцебесеб, ман, гьев чи вуго, сабата лагьу, жинде чӀарав, тасарруфун, хисабаси хӀалтӀи, ман сабата лагьу тасарруфу вилаятин. Жиндир валилъиялъулцин хисабасиха гӀадамал чиясда гьабулеб асарил абулеб ккола тасарруф. ГӀала маслахӀатин диниятин, диниял маслахӀаталда, диналда рекъонха, жинго валилъиялъул тасарруф жинде чӀаралъун вугев чиясда абула цо вали. Ва сани, кӀиабилеб ккола щу, ман, гьев чи, лагьу, жинде, ман лайса лагьу, жинде гьечӀев, вилаяту тасарруфи, хисабасиялъулабцинги кверщелха, кӀвей. Дуца тасарруфу вилаятин щай авра, гьани вилаяту тасарруфи щай авра? Дуца цебе ал-аввалу, ман, гьев чи вуго, сабата лагьу, жинде чӀарав, вилаяту тасарруфи абун гьечӀени? Я, тӀоцебеха. Гьенихъа букӀине къоло. Ман, гьев чи, сабата лагьу, жинде чӀарав хацинги вилаяту тасарруфил абулеб кколаха, тасарруф гьабизе кӀвей абулеб ккола вилаят. ГӀала маслахӀатин, диниял маслахӀаталда. Ва сани, кӀиабилеб буго, ман, гьев чи, лайса лагьу, жинде вилаяту тасарруф, гьевцин хисабасиялъул, цинги хисабасиялъул кӀвей гьечӀевха. ЩибгӀаги тасарруф гьабизе кӀоларев, билфигӀли, гьабиялдалъун, бал сабата лагьу, жинде чӀарав вилаяту тасарруфи, билкъувати, жиндаго жаниб. Вилаяту тасарруф ккола жиндаго жаниб ккола, къуватилла ккола, гъосул къуваялда буго гъоб, цинги харижалда гьечӀо. Гьеб букӀун кӀиго валиха. Мисал, цоха жиндаго жаниб букӀине кколебцинги тасарруф буго гъоса жаниха, рацӀцӀалъиялде араб хисабасе бугоцинги жаниб букӀине кколеб жазбат буго гъоса жаниб. Гьеб ккола билкъуваялдалъун бугеха, къуваталда гъоса жаниб, программалда буго гъосда. Гьанже харижалда гьечӀо. Доб кколацинги уже цевеса ккола ман гьечӀеб сабатал жаниб чӀараб вилаяту тасарруфи гӀала маслахӀатин, диние маслахӀаталда, диналда рекъон, цинги жиндир вилаят тасарруф чӀаралъун чи ккола цо. КӀиабилеб ккола щу? Лайса лагьу вилаяту тасарруф гьечӀеб билфигӀли. Ай, гьабунха чияде унеб, харижалдалъун щибго жо гьечӀев, бал сабата лагьу вилаяту тасарруф билкъува ккола. Билкъува абун гьечӀи, къувати абун гьечӀого. Я, ти абун гьечӀи. Билкъувати щай абун, билкъува абичӀого. Гьаз абузи щибаб? Алъул нусха нилъехъ гьечӀелъул. Гьа, гьакӀ бичӀчӀанаха. Цо чи вилаят буго кӀиго батӀияб. Цо буго вилаят, жиндие букӀине кколеб, цинги тасарруф хава, цинги жанисеб хӀалтӀи, жиндаго къуваялдалъун жаниб букӀунев, цинги фигӀлуялдалъун къватӀи харижалда букӀунаре. Цояв вуго цинги диние маслихӀатал рекъон жиндир тасарруфалъул вилаят чӀарав, цогиясе фигӀлуялъун чӀарав. Гьанже фаин къила абунани, кайфа якуну валиян, валилъун кин вукӀунев, ва лайса лагьу вилаяту тасарруфи, цинги цогиясе гьабулеб фигӀлуялдалъун цинги щибго хисабасиялъул вилаят кӀвейги къуватги гьечӀогон. Ал-жаваб гьанже: яжузу бегьула ан якуна жив валиян валилъун вукӀине, гӀала магӀна анна Аллагьа тагӀала, гьеб магӀнаялда, Аллагьас къад тавалла, тӀаде босана ва тасаррафа, цинги хисабасе гьабуна, бижамигӀи умур, гьасул кинаниги умурал абулеха. Гьасул кинаниги умурал Аллагьас тӀаде россан абураб магӀнаялда. Ай, вали абулеб ккола Аллагьасе жив вокьарав чи. Кин вокьарав? Ва це хӀадисалда гьечӀищха, цинги валилъун лъугьуна, дида гӀагарлъула, парзалги тӀоритӀун, суннаталги гьарун, элдаги даимлъун, гьанже дида гӀагарлъараб мехалъ дун вукӀуна эсул гӀинлъун, эсул берлъун, эсул кверлъун, эсул хӀеллъун, нусаго лагалъ дун вукӀуна, дица гьабула эсул бакӀалда хӀалтӀабила абунха. Гьанже гьас абулеб буго гьанже жавабха: яжузу ан якуна валиянлъун вукӀине бегьула, гӀала магӀна анна Аллагьа тагӀала, Аллагьас къад тавалла, Аллагьас тӀаде боссанаб абураб магӀнаялда, ва тасарра, Аллагьас хисабасизе гьабуна абураб магӀнаялда, бижамигӀи умур, гьасул киналниги умурал. Гьасул ишал Аллагьас хӀалтӀизарал ккола тасаррафа, тавалла ккола тӀаде босси. Ва гьаза гьадиналлъун вугев, вокьулеллъун вугев чиха вали, Аллагьас жиндир ишал тӀаде росарав, валийюн бил къувват, гьев ккола цинги гьунаралдалъун, жиндаго жанив къуваталдалъун вугев вали ккола гьев. Ин самигӀа, эсда жо рагӀулеб бугони, фабил хӀакъи ясмагӀу, Аллагьасдалъун жинда рагӀулев, хӀакъалдалъун жинда рагӀулев. Ва ин абсара, жинда бихьани, фабил хӀакъи ябсуру, Аллагьасдалъун жинда бихьулеб. Ва ин натӀакъа, кӀалъанани, фабил хӀакъи янтӀикъу, Аллагьасдалъун кӀалъулеб, хӀакъалдалъун ва битӀаралдалъун. Фагьува, гьев, фи гӀаламил махӀбубияти, жив вокьулеллъун вукӀиналъул гӀаламалда жанив вукӀуна. Вокьул махӀбубия гӀаламалда жанив вукӀуна гьев. Ва иля гьаза, гьасде, ашара, ишара гьабураб буго, бикъавли тагӀала, Аллагьасул рагӀудалъун, кунту лагьу самгӀан ва басара, хӀадисул къудсалдаха. Дун вукӀуна гьединаллъун вугев валиясе самгӀанлъун ва басаранлъун, гӀинлъунги, берлъунги, кверлъунги, хӀеллъунгиха. Ва гьазал валию, гьав валиги, ла яслухӀу, вегьуларо, ан якуна мураббиян лил халкъи, халкъалъе тарбия кьолеллъун вукӀине бегьуларо. Щай гъосул цинги вилаят бил къуваталдалъун жаниб буго, бил фигӀли, фигӀлуялдалъун чияде харижалде унеб гьечӀо. Эшале, лианнагьу, гьев, фи къабдатиллагьи тагӀала, Аллагьасда кодов вуго, Аллагьасул кверзукь вуго, маслубул ихтияр, кодаса чукӀарав вуго. Гьасухъ гьечӀо ихтияр цинги цогиясе тарбия кьезе, гьидаят цогиясе бикьизе асухъ гьечӀо. Щайгурелъул Аллагь вуго гьасе гӀинлъунги, кверлъунги, берлъунги, хӀеллъунги, цинги Аллагьасда кодов вуго гьав. ГӀан нафсигьи гури, маслубул ихтияр, яни жинго нафсалдасан ихтияр кодаса чукӀарав вуго гьав. Ва иза кана, жив ватан, маслубал ихтияри, ихтияр кодаса аралъун, гӀан нафси, жинго нафсалдасан. Фала яслухӀу, вегьуларо, ан якуна, жив вукӀине, мураббин лигъайри, цогидав жинца тарбия кьолелъун, цогиясе тарбия кьолелъун вукӀине бегьуларо. Жинда тӀагицин ихтияр гьечӀев чи цогиясе ихтияр тӀад бугеслъун киндила вукӀинев? Щай, лианна тасарруфа фи гъайригьи, цогиясулъ хӀалтӀи гьаби, хисабасе гьаби, гьелъ ястадгӀи, тӀалаб гьабула щиб? Вилаята тасарруфи фи нафсигьи, жиндаго жаниб хисабасе гьаби кодоб боси. КӀвейха вилаяту тасарруф, хисабасе тӀаде боси, жиндаго жаниб. Ва гьазал вали, гьадинав вали, гьев ккола мажзубун, жив ракӀ цӀаралъун вугевха, рекӀелцинги жазбат бугевлъун фи нафси, жиндаго жанив. مسلوب التصرف, хисабасе хӀалтӀи кодоса чукӀаралъун, في نفسه, жиндаго жанив. فكان, цинги эв вукӀуна, مسلوب التصرف, хисабасе кодоса аралъун, في غيره, цогиясулъги. Жинго нафсалъул гьабулареб хисабасе гьечӀеб ихтияр цогиясулъ гьабизеги букӀунаро. ألا ترى, балагье мун, في عرف الشرع, шаргӀалъул нухалда, шаргӀалъул гӀадаталда, أن من, гьев чи, ثبتت له الولاية, валилъи жинде чӀарав чиха, шаргӀалда валилъи чӀарав чи, على, жинго нафсалда тӀад. Валилъи ккола кверщелха ихтияр. Жив гӀакълуялдаги вуго, балугълъиялдаги вуго, ихтияралдаги вуго. Гьев ккола нафсалда ихтияр, вилаят чӀарав чиха. ثبتت له, чиясе чӀола, الولاية, цинги кверщел гьаби, квертӀал лъей, على غيره, цогиясдаги. ومن, гьев чи, لا, жинго нафсалъе гӀакълуги гьечӀо, цинги санаде вахинги гьечӀо, балугълъиги гьечӀо, цоги ихтиярги гьечӀо, жинго нафсалъе чӀезев чи, فلا, чияда тӀаги чӀоларо. فالعاقل البالغ, балугълъиялде вахарав гӀакълу лъей бугев чи, لما ثبتت له الولاية, гьев чиясе валилъи, кверщел гьаби чӀейдал, على, жинго нафсалда тӀад. Абуларехъа цинги бесдалав цинги балугълъизегӀан хьихьула, балугълъиялде гӀакълу вахараб мехалъ гъосул малги кодокьун виччан тола гъо жинго бетӀербахъи гьабизе. Гьанже гьедин вилаят, жинго нафсалда тӀад валилъи чӀаралъун вугев чи, ثبتت له, гьесие чӀола, الولاية, кверщел, على غيره, цогиясда тӀадги чӀола. فالطفل, цинги гьитӀин лъимер, والصبي, цинги гьитӀинав чи, والمجنون, цинги гӀабдал, цинги гӀакълу лъечӀев чи, لما لم تثبت له الولاية, гьесие валилъи, цинги кверщел чӀечӀо букӀиналъе гӀоло, على, жинго нафсалда тӀад. ГьитӀин лъимералъеги цинги сабиясеги гӀабдаласе чӀоларелъул жинго тӀад. لم تثبت, гьесие чӀоларо, الولاية, валилъи, على غيره, цогиясда тӀадги чӀоларо. والمجذوب, цинги Аллагьасде жинде ракӀ цӀарав, Аллагь жинда жанив вугев чиха, في قبضته تعالى, Аллагьасда кодо, Аллагьасул кверщаликь рукӀуна. Кверщаликь, بمنزلة الصبي الرضيع, каранда хахулеб лъимер, цинги гьелъул даражаялда вукӀуна, تتصرف فيه, гьеб каранда бугеб лъимадулъ цинги тасарруф, хисабасе хӀалтӀи къай гьабула, يد القدرة, цинги хӀалкӀолъиялъул квералъ гьабула. Эбелалъул квералъха, инсул квералъ гьабула. Къудраталъул квералъ гьабула дов каранда бугеб лъимералда тӀад тасарруфха. كتصرف الوالدة, эбелалъул цинги тасарруф гӀадин, في ولده, лъимадулъ гьабулеб. فهو, дов, في جحر تربية, في حجر букӀин ккелаха. حجر تربية المحبوبية, жив дов эбелалъе вокьулелъун вукӀиналъул хьихьиялъул кверчӀанив вуго дов. ГьечӀеб хӀижру кверчӀел. فهو, дов гьитӀинаб каранда бугеб лъимерха, في حجر تربية المحبوبية, дов эбелалъе жив вокьулелъун вукӀиналъул тарбия хьихьиялъул кверчӀанив вуго. Цинги يرضع гури, хахула дос щиб, بلبن الربوبية, цинги хьихьиялъулаб рахь хахула. Щай кколеб рубубияталъул рахь? وهم أطفال, гӀисин лъимал ккола. Рубубияталъул рахь. Гьанже ويقول فيه, гьезул хӀакъалъулъги абула, قد يربون, гьел хьихьула, في حجر تربية إرادتنا, дир муридлъиялъул, гури, муридлъиялъул тарбиялъул кверчӀанир. ويرضعون, эз хахула, بلبن كرمنا, дир сахаватлъиялъул рахьги хахула абун абула. يقول щиб, يقال щиб бугеб? Нижер бугищин ругин нижералда? يقول буго гьечӀи? يقول, гьа. Ха, гьадиналха, гьанже чи цинги Аллагь, ракӀалъ букӀине кколей Аллагьги къабул гьавун, цинги Аллагьасе ракӀи цӀан, жазбатги хӀасуллъун, Аллагьасде щваралъун вугев чи, Аллагьасул махӀбуб, цинги вокьулев, Аллагьасе жив вокьулев вукӀиналъул тарбиялда жани къабзаталъулъ вукӀуна кодо, Аллагьасул къудраталъул кодо вукӀуна гьев чи. Аллагь вукӀуна эсее самлъунги, басарлъунги, ядлъунги, цинги хӀетӀелъунги вукӀуна. Гьесул кинаниги тасарруфал цинги хисабасел Аллагьас гьарула эсасан чӀун. Гьев жинго нафсалъулъги ихтияр кодоб бугев чи вукӀунаро, цогиясда тарбияги эсулъ букӀунаро. Гьев вуго цинги каранда бугев эбелалъул лъимер гӀадин, цинги эбелалъул кверчӀенив, цинги хьихьун гӀолев. Цинги дол лъимералъе цинги къваригӀарабщинаб жо, цинги гъо эбелалъ гьабула гъосе. Вакъидалги, къечедалги, цинги кӀущалъеги, рацӀцӀалъеги кинаниги жо, цинги гъосе хӀалтӀи гьабула дой, цинги эбелалъул тарбиялъ гьабула. يرضع بلبن كرم الربوبية. يرضى بلبن كرم гури. كرم. وهم гьел атфал ккола, وهم кколаха дол мажзубалха, атфал гьисин лъимал ккола гьел хӀакъикъаталда. Дозул цинги цогиясе тарбия кьезеги, цогиязе цинги тагӀлим гьабизеги ихтиярги гьечӀо, ресги гьечӀо. Гьанже ويقول في эзул хӀакъалъулъги абула, قد يربون гьел хьихьун рукӀуна في حجر تربية إرادتنا. Цин нижер ирада, ай муридлъиялъул тарбиялъул квечӀени хьихьун рукӀуна. ويرضعون, Аллагьас абулеб жоха. ويرضعون элги хахула, بلبن كرم дир сахаватлъиялъул цинги хиралъиялъул рахьалдалъун элги хахула абун. Оха, дов Иса СубхӀан-афандиса умуха цояс. Ниж тӀарикъаталъул бугъби руго, нуж баччал руголевха. Ай, нуж гьанже-гьанже сон жакъа рачӀарал чагӀи руго, ниж церего рукӀанани абунха. Дос ан битӀун буго, ниж баччал руго гӀактада хахулел, мун бугъа буго гӀактада кӀанцӀулевиланха. وأما الولي السالك, цинги дов бицанаха мажзуб, гӀицӀа мажзублъун вугеха, сулуки жинца бархалид гьабичӀев, нухалда, нухги бихьичӀев, цинги ракӀаласе цӀаралъун вугев чи, Аллагь жиндир бакӀалда цӀун жинца хисабасе асе гьабулевха. Аллагьасул ирадаталъул тарбиялда гъоркь вугев чи гьев. Гьан ал-вали абунани, ас-салику сулукалда нухдасан арав, فيصلح гьев вегьула, أن يكون مربيا цогидав хьихьулевлъун вукӀине бегьула. فهو гьев تام التصرف والتدبير, тадбир-низамги тасарруф хисабасебиги тӀубарав вуго, على йиго напсалда тӀад وغيره цогиясда тӀадги. وهذا гьадинав вали, ولي بالفعل, гьав ккола жинца харижал къватӀибехун цогиясе гьабиялъула вали ккола гьав. ФигӀлуялдалъун вуго вали ккола гьав, дов вукӀана къувалдалъун вугевха, жанив гурого къватӀибе жо гьечӀев. Гьав цинги фигӀлу ккола къватӀибе гьабиялдалъун вуго вали вуго. Щай, لأنه гьав بمنزلة البالغ الذي, гьев балугълъарасул даражалда вуго, ثبتت له الولاية, жиндецинги кверщел, ихтияр чӀарав, على نفسه йиго напсалда тӀад. ومن гьев чи له жинда الولاية кверщел бугев чи على نفسه йиго напсалда тӀад, جاز له эсе бегьула الولاية кверщел على غيره цогиясда тӀадги. وإذا جاز ذلك гьеб жо бегьараб мехалда في عرف الشرع шаргӀалъул нухда, جاز бегьула في عرف الحقيقة хӀакъикъаталъул нухдаги бегьула гьеб. فإن الحقيقة хӀакъикъат على وزن الشريعة роцада букӀуна. والتفرقة цинги разница батӀалъи بين кӀиялдаго гьоркьоб гьеб жо كفر капурлъи буго. БукӀунаро шаригӀаталда хӀакъикъаталда гьоркьоб батӀалъи букӀунаро. Гьеб буго цо роцадул жо, цинги цоцазда баралъун бугеб жо. Цинги гьелда гьоркьоб тафрикъат батӀа гьаби, بينهما كفر ккола. فمثال المجذوب, ракӀ Аллагьасе цӀан вугев, сулук нухдасан инчӀев ракӀ Аллагьасе цӀарав чиясул мисал, في مقام المحبوبية, Аллагьасе жив вокьулевлъун вукӀиналъул макъамалда, كمثل من, гьев чиясул мисал буго, سلك به, жив тӀарикъан цо нухде лъугьарав, цинги مسدود العين, бералги къан. Бералги къан ине вуго нухдасан. فهو эсда لا يرى бихьулеб гьечӀо, موضع قدمه хӀетӀе лъолеб бакӀ, киб лъолеб бугеб, кин лъолеб бугеб. ولا يدري лъалев гьечӀо أين يذهب киве ине вугев, бералъила къан вугев гъос. فإن هذا الرجل гьав чи إذا قطع эс къотӀараб мехалъ, нахъа тараб мехалъ, المسافة манзил, ана халатаб манзилалъ ана гьев бералги къан, хӀетӀе лъолеб бакӀ бихьичӀого. ووصل эги щвараб мехалда إلى مراده жинго мурадлъун бугеб бакӀалде. وسئل эсдаги гьикъанани عن منزلة من المنازل, дол аралъунги манзилалъул цо манзилалдасан, щиб бакӀалдеги, кинаб бакӀалдеги, кисаги, щиб астанциялдеги щвараунха. لم يكن عنده эсухъ букӀунаро علم щибгӀаги лъай, ولا خبر, ولا خبر щибгӀаги хабарги букӀунаро. وكما أن هذا الرجل гьав чи вугев гӀадин, لا يصلح вегьуларого. Ващ бугеб, وكما. Ва бугеб нужералда. وكما أن هذا الرجل гьав чи вугев гӀадин, لا يصلح вегьуларевлъун, أن يكون жив далиллъун нух бачулев чилъун вукӀине, في البادية авлахъалда. كذلك гьедин, гьав ине бегьуларев гӀадинха нухго бихьичӀо, хӀетӀе чӀолеб бакӀ бихьичӀого лъас къотӀун бугеб манзил, гьадинав чи далиллъун вукӀине бегьуларев гӀадин авлахъалда. كذلك, فكذلك биши? فكذلك или, فكذلك. فكذلك гьединго, буго المجذوب, дов рекӀел цӀай Аллагьасда ракӀ бухьаралъун вугев чиги, لا يصلح, вегьуларо, أن يكون, вукӀине دليلا, нух бачунев чилъун, далиллъун, في طريق الآخرة, ахираталъул нухда. انتهى, лъугӀана. وفي المواهب البارقة абулелъун буго тӀохьода буго: إن المجذوب, гьедав мажзуб, ракӀ Аллагьасда цӀарав бухьарав чи, لا يصلح, вегьуларо, أن يكون مسلكا للمريد, муридзабазе сулук малъулелъун вукӀине бегьуларо, нух малъулелъун вукӀине. Щай гъов бегьуларев? لجعله, эсда лъангутӀиялъе гӀоло, بتحقيق مقامات طريقته, гьев нухалъул макъамазул хӀакъикъат лъаларев букӀиналъе гӀоло. Гъосда бихьунцин гьечӀелъул гъоб. فحكمه, гьесул хӀукму буго, كمن, гьесул гӀадинаб, خطف, жив викъарав, من مصر, Мисриялдаса, في الهواء, гьаваялда. Фацинги وجد نفسه, жинда живго ватарав, بمكة, Маккаялда. Даса гаври ккун ана вачун, цинги даса Маккалда ватана. فإذا سئل, гьесда гьикъараб мехалда, عن مناهل الطريق, нухлул цинги бакӀаздасан, манагьил кколаха дол лъел бакӀалха, щиб бакӀалда, мангьал абулеб кколаха, дол нухда унел чагӀазе бугеб дол лъелезе арал рукӀун дораха. Гьикъазе лъура дол ккола мангьалха, дол ругел цинги дозул лъел бакӀал. Ва гьикъараб мехалъ, عن مناهل الطريق, нухлул лъел бакӀаздасан гьикъараб мехалъ, ومراحله, мархӀала ккола километр, эзасанги гьикъараб мехалъ, ربما, гӀемер, جهل, эсда شيئا, щибгӀаги жо лъаларо. منها, эзул щибгӀаги жо лъаларо. بخلاف من, гьесул гӀаксалда, سافر, сапар гьабурав, مع دليل الحجاج, хӀажизабазул далилгун цадахъ. فافهم, дуда бичӀчӀа, انتهى, лъугӀана. وفي مكتوبات محمود الفعال, МахӀмуд афандиясул мактубатазда буго: إن المجذوب الغير السالك, жинца сулук гьабичӀев, ракӀ Аллагьасе щваралъун вугев, бухьаралъун вугев чи, ليس من أهل الكمال, камиллъиялъул агьлуялдасан чи вукӀунаро. ولا يطمع منهم التربية, гьездасан тарбиялде, цогиясе тарбия кьезе тӀамӀ хьулги букӀунаро. أي من المجاذيب, мажзубадасан цинги тӀамӀ хьул букӀунаро тарбиялъе. وإن باشروا, гьел журанани, лъугьанани, إلى التربية, тарбия гьабизе, يفسدون الطالب, гьез тӀалиб хвезавула. بسراية أحوالهم, жодор хӀал бахун, وأخلاقهم, жодор тӀабигӀатал рахун, кинал тӀабигӀатги хӀалги, الغير المتممة, тӀорачӀел, متممة, тӀорачӀел хӀалха, гъосул камил гьечӀелъул гъов, камиллъичӀеб тӀобачӀелъун бугеб хӀалги, цинги хулукъги бахун, щив хадув? لقوة إخلاص الطالب. لقوة иш бугеб? ل бугеб гьечӀи? ب иш бугеб? ب буго. بقوة الإخلاص. Гьанже وإن باشروا, гьез журай гьабунани, гьез байбихьанани, إلى التربية, тарбия гьабизе, гьедин мажзубаз, يفسدون الطالب, мурид гьез хвезавула. Кин? بسراية أحوالهم, жодор хӀал бахун, وأخلاقهم, дозул тӀабигӀатги бахун, кинаб? الغير المتممة بقوة إخلاص الطالب. Гьа, المتممة букӀин ккола. Кинаб цинги хӀал, кинаб тӀабигӀат? الغير المتممة, жинца тӀубазабулареб, لقوة إخلاص الطالب, тӀалибасул ихласалъул къуват тӀубазабулареб. Яги ب букӀа, яги ل букӀаха. Нилъеда ل лъугьунеб бугони. المتممة букӀин ккола. المتممة. متممة. Цинги дов муридасул, тӀалибасе ихласалъул къуват тӀубазабулареб, хулукъ тӀубазабулареб хӀал досде бахиялдалъун. Асул полноценный гьечӀелъул асул аб. وقال الإمام الرباني, абуна, في بعض مكاتبه, жиндир кагътазул цоялда, ما حاصله, хӀасил абуге жо абуна: لا يجوز, бегьуларо, لشيخ, шайхасе, لشيخ مقتدى به, жинда чи нахъвилълъунев, цевехъанлъун вугев шайхасе бегьуларо, أن يأذن, жинца изну кьезе, لمثل هذا المجذوب, гьадиналъун бугеб жазбат щварав мажзубасе, сулук гьабичӀевха мажзубасе, цинги изну кьезе бегьуларо. Кинав мажзубасе? المتمكن بالإجازة، المتمكن, дов жазбат жаниб мухӀканлъарав. المتمكن ккола цинги хӀаллъун чӀарав гуро, бакӀлъун чӀарав кколаха, тӀаса унаревха. Жазбат тӀаса унарев ккола المتمكن. Жаниб цинги тамаккун щулалъи, жазбаталъул щулалъи жинде бугеб мажзубасе изну кьезе бегьуларо, بالإجازة العامة, гӀаммаб, цинги полноценный тӀубараб ижаза кьезе бегьуларо. وأن يجلسه, жинца гьев гӀодов чӀезавизеги бегьуларо, في مقام التكميل, цоги чи камил гьабиялъул макъамалда, والمشيخة, шайихлъиялъул макъамалда чӀезавизеги бегьуларо. فإن بعض الطالبين, цо-цо муридзаби, يكون استعداد, эзул хӀадурлъи букӀуна къачӀай, عاليا جدا, кутакалда борхатаб букӀуна. Щвалде щваралцинги борхатаб букӀуна, тӀадегӀанаб букӀуна истигӀдад. وتكون قابليتهم للكمال. Гьединасги истигӀдад къачӀай бугеб муридасул жо къабул гьабиги, للكمال, камиллъи къабул гьаби, وتكميل, цоги чи камил гьави къабул гьабиги, على الوجه الأتم, тӀубараб щвалде щвараб нухалда букӀуна. فإن وقع مثل هذا الطالب, гьадиналъун бугеб жо тӀубарав, цинги истигӀдад камилав, цинги такмил, камал къабул гьабулев гьаби бугелъун вугев чи кканани, гьадинав тӀалиб, في صحبة ذلك المجذوب, додиналъун бугеб щвалде щвей гьечӀеб мажзубасул гьалмагълъиялде, досулго муридлъиялде кканани, يحتمل, бегьула, أن يضيع, дов шайхас хвезабизе, дов нукъсанас, мажзубас, ذلك الاستعداد, гьадаб дов муридасул бугеб истигӀдад хвезабизе бегьула. فيها, дов сухӀбаталъулъ гури. Ва гьалиха, فإن وقع مثل هذا الطالب, гьадинав тӀалиб кканани, في صحبة ذلك المجذوب, сухӀбаталъулъе, يحتمل, бегьула, أن يضيع ذلك فيها букӀин, أن يضيع букӀинлаха. ضاع يضيع, أن يضيع букӀинлаха. ذلك, дов истигӀдад гъосул хвезе, فيها, дов сухӀбаталъулъ хвезе бегьула. يحتمل ккола, рес буго хвезе. ГьечӀи فيها абураб жо. БукӀин ккола. فيها, сухӀбаталъулъ букӀин ккелаха, فيها. وأن تزول عنه, э мурид тӀаса инеги, تلك القابلية, дов жинцацинги такмилги камалги къабул гьаби, дов къабилиятги тӀаса ине бегьула. كما إذا كانت للأرض, мисалалъе, ракьалъе бугеб гӀадин, مثلا, мисалалъе, قابلية, там тӀубаралъун бугеб къабул гьаби, баращина рахӀмат, цинги гӀазуги цӀадги гъорлъ боси, къабул гьаби буго. لزراعة البر, ролъ цинги бекьиялъе. Бекьаралъун бугеб бикӀуна, цо бакӀалда ролъ бижула, цо бакӀалда гьохъ бижула, цо бакӀалда цинги гьоло бижула, батӀи-батӀи букӀуна ракьха, цо картошка бижула, цо бакӀалда цинги цӀорос ролъ бижула. Бокьа ролъха, بر, мисал, хасало ролъ бекьиялъе тӀубараб къабул гьаби цо ракьалъе бугеб мехалъ гӀадин, цинги فإن يزرع, эз бекьанани, فيها, доб ролъул мухь къабул гьаби бугеб бакӀалда, بذرا جيدا, цӀияб хьон бекьанани, من الحنطة, ролъул, تنبت, бижула, زرعا جيدا, лъикӀаб цинги хур бижула. Щайгурелъул доб цинги къабилият буго доб ракьалъул тӀубарабха. Ролъул мухь, цинги ролъ бекьи тӀубараб къабул гьаби буго. Буго цинги чернозем буго доб бакӀалда. БукӀине кколеб хӀалалъ, цинги бекьанани, цинги доб бакӀалда букӀине кколеб بذرا جيدا, цӀияб хьон бекьанани. Басриялъ хӀадиса ккараб гуреха, букӀине кколеб جيدا, цӀияб хьон бекьана доб къабилият бугеб ракьалда. Чернозем бугеб бакӀалда. من الحنطة, ролъул, تنبت, бижула, زرعا, хур, جيدا, лъикӀаб хур бижула. على قدر استعدادها, доб ракьалъулъ бугеб къачӀай хӀадурлъиялъул къадаралда. Черноземлъи доб бакӀалда бугеб. وإن زرعوا, эз бекьанани, فيها, гьадаб чернозем доб къабилият бугеб ракьалда, بذر قمح, добго ролъул хьон, авеги بذر, доб حنطة бекьи, къумхӀалъул бекьана. КъумхӀ сунда абулеб? Огобищ? Вай, къумхӀ сунда абулеб? حنطة ролъ буха, къумхӀ цинги батӀияб хьон буханчи гьаб. بذر قمح, авеги بذر حمص, яги тӀепалоялъул, яги цинги цоги къумхӀалъул хьон бекьанани доба, تكون, букӀуна доб, مسلوب القابلية, доб къабул гьаби тӀаса чукӀаралъун букӀуна. Гъорлъ лъикӀ босуларо, къабул гьабуларо. فضلا عن الإنبات, бижизабине киса къабул гьабицин букӀунар, тӀадецин баккуларил абулеб жоха. انتهى, лъугӀана, кадиди буго, في الدر المكنونة, гьаб гьумералда, من الجلد الأول, тӀоцебесеб жилдалъул. БакӀал тезе ккана гьеб. Гьанже гъорлъ абулеб гьас цинги чиясда, я. قمح, пшеница. Гьале, пшеница гури гьохъ, холехо. قمح. Я, пурчӀиналда абулеб гьо, пшеница. Пшеница пурчӀинай. Ролъал гури пшеница абулеб. Я, ролъалда абулеб гури. Гьаб хӀинтӀат щибха? Урушалиха хӀинтӀат. Цо гуж батула. Цо гуж батула. Я. Я, батӀалъи букӀин ккеларищха? Нуха къабилият гьаб къабул гьабулелъулха. Мисалалъе, хасал ролъги, ихтал ролъги букӀуна, хай батичӀони хай. ХӀинтӀат. Гьеб баранидаш ишлалеб. Ва Мухтар сихӀалда ватула разница. Я. Гречкайда. Гречка хъунги? Гречкаги буго. Гьеле гури. Гьежа гречка буго. Польба силю. Польба. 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 Чисто. Чистоган. Чистотел. Чистотел. Гречка левли гури. Е. Ролъ хъван гьечӀо, хӀинтӀалъ бугеб. ГьечӀо. ГьечӀо, гьела хӀинтӀалъ. ХӀинтӀалъалда ролъги бугелдаги хъван. Буго. Элдаса хадубси гъоб рикӀкӀун вуго. Нужеего бокьараб иш. اللهم إني أستودعك ما علمتني فاردده علي عند حاجتي إليه. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. يا من يرى ولا يرى وهو في المنظر الأعلى، فرج عنا ما ترى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي محمد وآله وأصحابه أجمعين. Гьаниб суал кьезе бегьула.